Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. I think it's better if you don't Better sing not along. sing. Yeah, because there's a delay Okay. in the broadcast. Okay. 大丈夫。 Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Yasodanandana Prajajana Rajana. Yasodanandana Prajajana Rajana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Gopi Jana Vallabha Girivanadari. Yasodanandana Prajajana Rajana. Yasodanandana Prajajana Rajana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Prabhupada Prabhupada Prabhupada. Jaya Prabhupada. Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. Nitai Gaur Premananda Hari Hari Bol. Chaitanya Mangala Devi Dasi. Guess who I saw yesterday? Oh, yeah. I saw Kadamba. Oh. Yeah. We went to Pooja's house to see Kadamba. Oh. And her oldest son, Ram Lakshman. Oh. Anyway, they're Genki. はい、ありがとうございます。 Okay, so we're reading verses today, 36, 37, and 38. Still have a little cold from India. Oh. So we'll chant verse 36 together. Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Punas cha viprasapena. Viprashapena. Punascha viprasapena. Punascha viprashapena. Rakshaso tau babhuvatu. Rakshaso tau bahuvatu. Oh, Rakshaso tau babhuvatu. Kumbhakarna dasha Grivo Kumbhakarna dasa grivo hato tau Rama
Rama Vikramai Vikramai Hato To Rama Vikramai Hatau Rama Vikramai Punascha Viprasapena Punascha Viprashapena Rakshaso Tau Bahuvatu Rakshasau Tau Babhuvatu Kumbhakarna Dasagrivo Kumbhakarna Dashagrivo Hato To Rama Vikramai. Hatau Rama Vikramai Hi, Dozo. Punascha Viprashapena Yascha viprasapena Rakshasau Tau Babhuvatu rakshasota babhuvato Kumbhakarna Dashagrivo kumbhakarna dashagriva Hatau Rama Vikramai atato rama vikramai. Word for word. Puna, プナ、 again. 再び。 Cha, じゃあ、 also. 何々もまた。 Viprasapena, ビプラサペーナ、 being caused by the Brahmins. ブラフマナに呪われて、 Sorry, being cursed by the Brahmins. ブラマナにたちに呪われて、 Rakshaso, ラクシャソウ、 the two Rakshasas. 二人のラクシャたち To, と、 both of them. 彼らの二人、 Bahuvatu, バフーバトゥ、 incarnated as. 何々の姿をした、 Kumbhakarna Dasa Grivao, クンバカナダサグリボー、 known as Kumbhakarna and the 10-headed Ravana in their next birth. クンバカルナと10個の頭のラーバナ、彼らの次の誕生でとして知られる。 Hato, ハトー、 they were killed. 彼らも殺された。 To, と、 both of them. 彼らの二人、 Rama Vikramai, ラーマ・ビクラマイ、 by the extraordinary strength of Lord Ramachandra. 主ラーマチャンドラのものすごい力によって、 Translation. Being cursed by the Brahmins, the same two associates took birth again as Kumbhakarna and the 10-headed Ravana. These two Rakshasas were killed by Lord Ramachandra's extraordinary power. 翻訳です。ブラフマたちに呪われて、同じ二人の交際者は、クンバカルナと10個の頭を持つラーバナに生まれ変わりました。この二人のラクシャサたちは、主ラーマチャンドラのものすごい力によって殺されました。はい。 Text 37. Sayanao Yodi Nirbina Hridayo Rama Sayakai Tachchito Jatur Deham Yata Paktana Jannamai. Translation. Pierced by the arrows of Lord Ramachandra, both Kumbhakarna and Ravana lay on the ground and left their bodies, fully absorbed in the thought of the Lord, just as they had in their previous births as Hiranyaksha and Hiranyakasipu. 翻訳です。主ラーマチャンドラの矢に突き刺され、クンバカルナとラーバナは大地の上に倒れました。前世の誕生でヒラネアクシャとヒラネカシプが抱いていたように、主のことを思うことに完全に没頭して肉体を離れました。はい。 Text 38. Ta Nihata Punarjato Shri Shupala Karushajo Harao Vairanu Bandena
Pashyantaste samiyatu. Translation. Handpicked by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Translation. They took birth again in human society as Shishupal and Dantavakra, and continued in the same enmity toward the Lord. It is they who merged into the body of the Lord in your presence. AC バクティベダンタ・プラブパーダによる翻訳です。彼らは再び人間社会の中でシシュパーラとダンタ・バクラとして生まれ、主に対する同じ敵であり続けました。この人たちはあなたの目の前で主のお体の中に溶け込んだ人たちです。はい。Purport. Vira Nubandena, acting like the Lord's enemy, is also beneficial for the living entity. 解説。バイラヌンバデナ、主の敵のように活動することも生命体にとって恩恵がある。Kamad dveshad bayat shnehad, whether in lusty desire, anger, fear, or envy of the Lord, somehow or other, as recommended by Srila Rupa Goswami, Tasmat Kenap Yapayena, one should become attached to the Supreme Personality of Godhead and ultimately achieve the goal of returning home back to Godhead. Kamat devasad bayat snehad、欲情や怒り、恐れ、あるいは死への妬みであっても、どんなであっても、シュリラルパゴスワミが進めているように、タスマッケナピウパイエナ、至上人格主神に執着するようになって、究極的に神の家に戻る目的を達成しなければならない。What then is to be said for one who is related to the Supreme Personality of Godhead as a servant, friend, father, mother, or a conjugal lover? こういうわけだから、召使い、友達、父、母、あるいは夫婦の恋人として至上人格主神に関係している人が言うまでもない。はい。ありがとう。失礼します。I offer my respectful obeisances to my spiritual master, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. 私のスピリチュアルマスター AC バクティベダンタスワミプラブパーダに尊敬の礼を捧げます。And to all the assembled Vaishnavas here. そしてここに集まったバイシュナバの皆さんに尊敬の礼を捧げます。So without your blessing and the blessings of our Guru, we really cannot say anything. あなた方やグルの祝福がなければ私たちは何も言うことができません。We learned something during our visit to Jagannath Puri. We learned many things, but one thing I want to mention. ジャガナタプーリを訪問したときに学んだことが一つあります。いろんなことを学んだんですけれども、その中の一つ大変大切なことを学びました。Madhavananda Prabhu, he was speaking about why we give a garland to the speaker. ね、マーダバナンダプラブが話してくれたんですけれども、なぜね、その話している人、このバガビタンとか、この法をする人になぜ私たちはガーランドをあげるのか。After hearing Madhavananda's answer to this question, it seemed, oh yeah, that's common sense, but I'd never thought about it before. で彼のその答えを聞いたときにね、もうそれはもう本当に常識だと思ったんですけれども、今までそのことを考えたこともありませんでした。So especially when the listeners of those who are hearing Srimad Bhagavatam, they give a garland to the speaker to actually empower the speaker. で、そのシューマッド・バガバタムのクラスを聞いている皆さんが、その話している人にガーランドをあげるということは、話す人に力を与えているということになります。So without the blessings of the listeners and
the eager and kind attitude of the listeners, the speaker can't be empowered. で聴衆のその祝福なしでは、そしてその聞いている人たちの熱心さ、そしてその優しさというものがなければ、話し手の方もうまく話をすることはできません。In the beginning of Srimad Bhagavatam, the Srimad Bhagavatam is actually being told by Sutta Goswami to the sages of Naimisharanya. シュルマル・バガバタムというお話は、スータ・ゴスワミによってナイミシャラニャの森の聖人たちに語られたお話です。Because he was there when Sukadev Goswami spoke the Bhagavatam to Maharaj Pariksit. で彼はスーカデブ・ゴスワミがマハラージ・パリキシットにお話をしたときにそこにいたんですね。So before he began to speak on Srimad Bhagavatam, he was empowered by the sages at Naimisharanya. ですから彼がそのシューマド・バガバタムを話す前に、そのナイミシャラニャの森にいた聖人たちによって力を与えられたのでした。Because his father, Ramaharshan, he was killed by Balaram. で彼の父であるラマハルシャナはバララマによって殺されました。And his father at that time, he was sitting in the middle of all the sages and he was their teacher. で彼、You mean the father was a teacher? でラマハルシャナ、そのお父さんは、その聖人たちの先生だったんですけれども、その聖人たちの間に座っていました。And the sages had just blessed him with a long life. そしてその聖人たちというのは、その長寿を約束された人たちでした。And Balaram was on pilgrimage because he was avoiding participating in the Kurukshetra war. でバララマはクルクシェトラの戦いを避けるために巡礼の地を歩いていました。And so Balaram happened to appear at Naimisharanya. でバララマがそのナイミシャラナの森に偶然やってきたんですね。But Ramaharshan, when Balaram appeared in the assembly, he didn't stand up and greet Balaram because he was proud. He was thinking, "Oh, I'm the leader here." で、そのロムハルシャナはバララマがそこにナイミシャラナの森に現れたときに立ち上がって彼を迎えることはしませんでした。というのは彼は自分はここの集まりのね、リーダーであるからそんなことをする必要もないというふうに考えていたわけです。So Balaram killed him for his pride. He said, showing himself to be really unqualified to lead the sages. そしてバララマはそのロムハルシャナが、聖人たちのリーダーになる資格がないということをね、見せるためにロムハルシャナを殺してしまいました。So, of course, the sages, they could appreciate Balaram's the supreme personality of Godhead. Whatever he does is good. で、バララマは最高人格出身、ご自身ですから、そこにいた聖人たちもそのことを高く評価しました。Then they said to Balaram, "What are we going to do now? You just killed our leader." また今私たちのリーダーを殺してしまったんですけれども、これから私たちはどうしたらいいんですかとバララマに言いました。Not only that, we gave him the benediction of a long life. そればかりか、私たちはThe sages gave the benediction to Ramaharshan of a long life. 聖人たちはそのロマハルシャナに長い寿命をね、約束してしまったと。So that would nullify, the blessings of the Brahmins. そして私たちブラマンのその約束というものをね、取り消されてしまったんではないでしょうか。So Balaram, of course, he had the solution. もちろんバララマにはそれの解決策があったんですね。He installed the son of Ramaharshan as the next leader. で、ロマハルシャナの息子をその次期のリーダーとしてそこにリーダーとしました。That's Sutta Goswami. それがスータ・ゴスワミなんですね。ですから皆さんからのその祝福というものを非常に感謝しております。So let's relish
these verses of Srimad Bhagavatam together. では、今日のそのシュリマッド・バーガバタムの説を一緒に楽しみましょう。So, in these verses, they're being spoken by who? でこれらの説は誰がお話ししてますか？ Thank you. Yes, they're being spoken by Narada Muni. ありがとう。そうですね。ナラダムニが話してます。And who's he speaking to? 誰に話してるんですか？ Maharaj Yudhisthira. マハラジ・ユディステラに話してますね。So we see the story now is coming full circle. で、ここでそのお話がこう、順繰りに巡り巡ってきたというのがわかりますね。Because Narada Muni, he just finished telling the story of the great devotee Prahlad Maharaj and how his father Hiranyakasipu was killed by Lord Nrsingadev. で、ナラダムニのお話は、その偉大な主の敬愛者であるパーラダ・マハラジについて、そして彼のお父さんのヒラニャカシプーが、ナシュガデバによって殺されたという、そういうお話をしてましたね。And the reason Narada Muni told this story to Maharaj Yudhisthira was because of a question that Maharaj Yudhisthira had asked him. で、この話をそのマハラジ・ユディステラにした理由というのは、そのユディステラが質問したからです。That question was why was Sri Supal, who was very envious of Krishna, envious of God, why did he get the result of liberation? で、そのシシパラという人は、その悪魔は非常に主のことを妬み深く思っていたにもかかわらず、なぜそんな人がその解放を受けることができたんでしょうかという質問でした。Because at that time, Narada Muni and Yudhisthira, they were part of the assembly of the Rajasuya sacrifice. で、その時にナラダムニやユディステラは、そのラジャスーヤの儀式の場所にいたんですね。And at that sacrifice, Lord Krishna was installed, as the most exalted person there. で、その儀式の中で、クリシュナが一番その素晴らしい人として、そこで、その認められたというか、そういうふうに置かれたわけですね。And when Krishna was voted as the most popular person, Sri Supal went crazy. で、そのクリシュナがその集まりの中で一番その人気があった人なわけですよね。で、そういうことが分かって、シシパラがものすごくそれを激怒したわけです。And he began to vilify Lord Krishna. Began to what? Vilify. To speak horrible things about him. で、シシパラはそのクリシュナのその悪口をどんどんこう言い始めたわけですね。So Krishna killed him. だからクリシュナはシシパラを殺したわけです。And at that time, everyone saw the luminous spirit soul of Shishupal leave his body and merge into the body of Krishna. で、その瞬間にシシパラが殺された瞬間に、この光り輝くシシパラの魂がクリシュナの体の中に入っていったのをみんなが目撃しました。And of course, Yudhisthira, being the most intelligent person, he was wondering, how could this happen? So he asked Narada Muni, how is it that such an envious demon was liberated by the Lord? で、そのユディステラは非常にその頭のいい人だったのでね、なぜそんなその悪魔のような主を妬むような人が主の体の中に入っていって解放などを得ることができるんでしょうかと聞いたわけです。And so this story was part of really 3 stories. ですからこのお話はその3つのお話が一緒になったものなんですね。それの一部です。So Narada Muni is explaining here that, actually, Hiranyakasipu and his brother Hiranyaksha, they are Jai and Vijay in the spiritual world. で、ヒラニャカシプとヒラニャクシャというのは、精神界ではジャイとビジャイだったと、ナラダムニが説明しています。And they prohibited the 4 Kumaras from entering the gates of Vaikuntha. で、ジャイビジャイというのは4人のクマラが、天国の惑星に入ってくるその門番だったんですね。その門番で、その4人のクマラをそこで阻止してしまった。入れないようにしてしまった。And they were cursed. で、そこで、その呪いをかけられたわけです。This is mentioned in verse
36. 36節に書いてあります。I think or 37. It 37 mentions how they were cursed by the Brahmins. で、そこでブラマンによって呪われたというふうに Oh, yeah. 言われていますけれども、 36. 36節ですね。Yeah. Viprasapena means cursed by the Brahmins. ビプラサペーナっていうのはブラマンによって呪われたという意味です。 So what Brahmins? じゃあこのブラマン、ここで言われているブラマンっていうのはどの人たちのことを Who 言っ is て he るんでしょう？ referring to? 誰のことを言ってるんでしょう？ Well, he's referring to the four Kumaras. 4人のクマラのことを言っています。 Originally, they were cursed by the four Kumaras, and they had a choice. They could have taken 7 births as devotees or 3 births as demons. で、そのジャイブジャイたちにはその呪われた時に自分のその選択肢があったんですね。それは7回ディボーティーとして生まれてくるか、あるいは3回悪魔の家に生まれるかというそういうチョイスがあったわけです。Naturally, they wanted to get back to Vaikuntha as soon as possible. もちろん彼らはね、もうバイクンタにできるだけ早く帰りたいと思っていました。So they chose to take birth as demons. ですから、じゃあ悪魔の家に3回生まれようと、そっちを選んだわけですね。And in these verses that we read today, in Narada Muni is giving a short summary of those 3 births. で、今日読んだ説の中で、ナラダムニは、その3つの生と死、その3つの生について短い説明をしています。Yeah, so first, they took birth as Hiranyakasipu and Hiranyaksha. で最初にヒラニャカシプとヒラニャクシャになりました。And we just read how Hiranyakasipu was killed by Lord Nrsingadev. そしてヒラニャカシプは、ナシュンガデーバによって殺されたというところを読みましたね。And his brother Hiranyaksha was killed by Lord Bor. で、そのヒラニャクシャ、彼のお兄さんのヒラニャクシャというのは、主のイノシシの決心によって殺されました。But then they took birth again で、また生まれ変わったわけですね。as Kumbhakarna and Ravana. でクンバカルナとラバナという人に生まれ変わりました。 Again, they were brothers. で、彼らも兄弟だったんですね。 And they were both killed by Lord Ramachandra. で、その2人ともが、ラマチャンドラによって殺されました。 And then they come up to the present day in the story where Yudhisthira is there with Narada Muni, and Narada Muni is pointing out, now again, you know, they took birth as Sri Supala and Dvantavarka, and now they've been killed by Lord Krishna. そして、今度ユディストラがいるこの今の現在のところで、彼らはその悪魔として殺され、ラマチャンドラに殺された彼らがまたシシュパラとダンタカルバクラとしてまた生まれてクリシュナによって殺されたわけです。So that's where we are in the story. で、そこが今日のお話のところですね。And then Narada Muni, he makes the point that somehow or other, if you have a connection with the Lord, even if it's with enmity, at the time of death, you can be liberated. で、ここでもってナラダムには、どんな形であったとしても、たとえそれがクリシュナを敵対視するような状況であったとしても、クリシュナのことを考えていれば、解放を得ることができるというふうに言っています。Now remember the larger context of in the larger context of Srimad Bhagavatam. This section of Srimad Bhagavatam is talking about the protection that the Lord gives devotees. そのシューマン・バガウタムのその流れをずっと見ていくと、このバガウタムのこの部分というのは、その主がいかにして敬愛者を守ってくれるかという、そのことについて書かれた箇所ですね。So that's the larger picture. だからそれがその大きな流れなんですね。So in the purport, Prabhupada, he quotes a verse from Rupa Goswami. で解説の中でプラバパダはルパゴスワミを引用しています。Kamad, Dveshad, Bayat, Snehad. So Sneha means affinity for the Lord. スネーハっていうのはその主に対するその It actually means attraction. 主に惹かれる気持ち。Yeah, so he mentions kama or lust. カーマっていうのは
Shishupala. He hated the Lord. シシュパラもそうですね。主を非常に憎んでました。Yeah, and what was the hunchback? What was her name? She had lusty desires for the Lord. Can't think of her name. Anyway, in Krishna Leela, there was a Kubja. hunchback. Huh? Kubja. Yeah, Kubja. Thanks. Yeah, so she attained the Lord because of lusty attraction. で、そのクリシュナリラの中で、その猫背、なんていうのあれ、猫背、背中がね、こう丸くなってるね、その魔女、クブジャという魔女がいたんですけれども、その彼女はクリシュナに対するその情欲を持ってたんですね。しかし、そのために彼女も解放を得ることができました。Yeah, so she was an ugly woman. Krishna made her beautiful and 非 then 常に granted her, an intimate relationship. 非常に醜いブスの人だったんですけれども、彼女を美しくして、そしてその解放を与えてあげました。And then bayat means fear. バイアッタというのは恐れという意味ですね。Yeah, so if we're always afraid, just like Kamsa, he was afraid of Krishna. で、カムサはいつもクリシュナのことを恐れてました。So he was always thinking of Krishna, but it was out of fear. でもいつもそのクリシュナのことを考えていたんだけれども、その恐れのためにクリシュナのことを考えていました。But Rupa Goswami says, Tasmat kenat upayena. If somehow or other one has attraction for the Lord, even if it's in a negative way, エルパゴスワミはそのクリシュナに惹かれる、たとえそれが否定的な風に惹かれたとしても、this person can ultimately return home back to Godhead. その人は最終的には神のもとに帰っていくことができると言われています。So what to speak of someone who has a positive relationship with the Lord as a servant or a friend or a mother or a lover? もちろんその主とね、その召使いとか友達とか、父親、母親、そしてその恋愛感情にある、そういう関係をクリシュナと持っている人とはもう、持っている人はもうね、言うまでもありませんね。So these stories in Srimad Bhagavatam are meant to awaken our trust in the Lord, really. で、このシルマルバガバタムのこういうお話というのは、私たちがその持っているクリシュナへの信頼というものを目覚めさせるためのものです。Yeah, we can say trust or surrender. で、信頼とも言えますし、献身、身を委ねるとも言うことができます。When we say surrender to the Lord, we mean that we completely trust that no one can protect us, or no one really cares more for us than the Lord. で、主に身を委ねるということはどういうことかというと、主をもう完璧にその信頼して、誰もね、自分を守ってくれることはできない、主以外の誰もがその自分を守ってくれることはできないという、そういう信頼感を持つということなんですね。So even the demons that are killed by the Lord get his mercy. で、その主によって殺された悪魔でさえも、主の慈悲を受けることができる。That's how merciful the Lord is. 主というのはそれほど慈悲深い人である。So hearing these stories of the Lord killing the demons and giving them liberation should invoke our trust in the Lord. ですから、この主がその悪魔たちを殺して、そして悪魔たちがその解放を得るというね、そういう話を聞くことによって、私たちが主に対する信頼というものをさらにその深めていくきっかけとなると思います。It reminds me of a verse spoken by Uddhava. で、このお話はウダバによって語られた説を私に思い出させます。This is, I think, the third canto of Srimad Bhagavatam. バガバタムの3巻だと思います。It was after the battle of Kurukshetra. クルクシェトラの戦いの後ですね。And it was actually after Krishna had left the planet. で、それはクリシュナがこの地球から去った後でもあります。And Uddhava was wandering around really at a loss, knowing that Krishna had left. ウダバはそのクリシュナがもうここにいなくなってしまったと。そしてここをこうさまよって歩いてたんですね。And he happened to run into Vidura, who was also traveling around. そして偶然にもビドゥーラと会いました。で、ビドゥーラもあちらこちらを旅して回っていました。I'm sorry, Maitreya. マイトレイヤですね。ごめんなさい。
No, no, it was Vidura. ビデュラです。私にも言わせないで。Yeah, so they were both wandering around, after the Battle of Kurukshetra, and everyone had left. クルクシェトラの後も全てのものが終わって、みんながそこからいなくなって、ウダバもビデュラもそこら辺こううろうろとしてたわけですね。And so Vidura inquired from Uddhava, what about Krishna? で、ビデュラがウダバに聞いたわけです。クリシュナは一体どうなっちゃったんだ。And then he said a very famous verse. でそこでウダバはそこで非常にその有名な説を語ったわけですね。This is the verse that put Pundarik Vidyanidhi into a state of ecstasy. Pundarik Vidyanidhi is a great devotee of Lord Chaitanya. プンダリカ・ビッダニリっていうのは、チェイタニア神の非常にその素晴らしいディボーティだったんですけれども、この説を読んで彼は恍惚の状態になりました。He said, Aho Bhakiyam Stanakala Kutam Jigham Sabiprayad Api Ashadavavi Labigatim Dat Tuyucham Tatonyam Kamva Dayalam Surunam Rajema. Aho means, oh, alas. アホっていうのは、おとかね。Yes, it's different than aho in Japanese. 日本語のアホと違いますね。So now, 簡単詞ですね。Yeah, so Uddhava, as soon as he heard Krishna's name, he's remembering Krishna. で、ウダバはクリシュナの名前を聞くや否や、すぐにもクリシュナのことを思い出したわけです。And he's particularly remembering how merciful Krishna is towards everyone, but especially towards one person. で、そのクリシュナはみんなに慈悲深いけれども、特にね、その一人の人に慈悲深いということを思い出しています。Because there was an incident in Krishna's pastimes that maybe exemplified Krishna's compassion and mercy. で、そのクリシュナの娯楽の活動の中で、そのクリシュナの慈悲というものの例をこう本当によく見せてくれている箇所があるんですね。Yeah, in fact, the mercy exhibited by Krishna was just beyond imagination. で、クリシュナによって与えられた慈悲、それが表されたのは本当にもう想像もつかないくらいのものでした。Yeah, so Uddhava says there can't be anyone more merciful than Krishna. ですから、ウダバは、クリシュナ以上にね、慈悲深い人は誰もいないと言ってるわけです。And then he talks about Putana. そしてそこでプタナの話が出るわけですね。Putana, he impersonated a young, beautiful mother. プタナはその美しい乳母となってクリシュナの前に現れました。And he put poison on her breast to kill the Lord. そして自分のお乳に毒を塗って主を殺そうとしました。And still Krishna, he killed her, but then he granted her liberation in the spiritual world in the position of a mother. それでもクリシュナは彼女を殺したんですけれども、それでもその彼女をその精神科医に行かせて、精神科医ではクリシュナのお母さんとなる、そういう地位を与えてあげました。So in so many ways, Krishna, when he appears in the material world, his pastimes are there to not only attract us to the going back to God and back to the spiritual world, but also to show us practically how he is the most compassionate and merciful person. でそういうクリシュナのいろいろなお話というのは、私たちをそのクリシュナの方に私たちの心を向けさせるためのものばかりではなく、クリシュナがどのように全てのものに対しても非常にその慈悲の心を持って接しているということを見せしめるためのものでもあります。So in all circumstances, there's no one who's more caring, more loving, and more understanding and compassionate for us than the Lord. だからどんな状況においても、その誰よりも慈悲深くて、誰よりも同情心が強くて、誰よりもなんだっけ他に、You said four things. 誰よりも愛を持って私たちに接してくれる人は、Understanding, compassionate. 私たちのことを理解してくれる人というのは主以外にありません。
he's more merciful and compassionate than we can imagine because, maybe we have a little mercy and compassion, but not very much. 私たちもね、少しはその同情心とか慈悲の心とか持ってるかもしれないけれども、主は私たちの想像を絶するぐらいのものを持っています。So then Prabhupada, he said famously that anyone, anywhere in the world, at any time, だからプラバパードがおっしゃった言葉で非常に有名な言葉がありますけれども、誰でも世界中のどこでもいつでも can pray to the Lord with feeling. フィーリングを持って主に祈ることができる。And if one sincerely feels something when one prays, the Lord hears that and he reciprocates. そして本当にその真剣にそのフィーリングを持って祈れば、主はそれに必ず答えてくださる。その祈りの言葉を必ず聞いてくださる。And then at the end, Prabhupada he mentions what is required in order to actually pray with feeling. でその最後のところでプラバパードがおっしゃってるのは、じゃあそのフィーリングを持って真剣にその主に祈るということは一体何がなければいけないのか、どうしたらそういうことができるのか。And then Prabhupada he says, one can pray with feeling if one knows one's position. で、その時のプラバパードの答えというのは、自分の立場というものをわきまえている人というのは、真剣にフィーリングを持って主に祈ることができるというふうに言っています。And Queen Kunti, she said something similar, but in a slightly different way. で、クンティ王妃もまた同じようなことを言ってますけれども、ちょっと違う言い方してますね。She said that someone who is puffed up with their beauty or with their learning, 自分の学問や自分の美しさにその高慢な人は、or puffed up with their money, あるいは自分がね、お金をたくさん持ってるとか、or their position, 自分の地位が高いとか、those people, they can't pray with feeling. そういう高慢な人っていうのは、そのフィーリングを持って祈ることはできない。Because they don't really know their position. They're assume this false position and they're proud. そして自分の本当の立場、本当に自分はどこにいるのかということがわからない。そして自分のその偽の立場しか分かってないわけですからね。フィーリングを持って祈ることはできない。Yeah, so we can actually only estimate our position if we're thoroughly honest. だから自分が本当に正直になった時に初めてね、一体どの辺に自分はいるのかということを想像してみることができます。And so honestly, we can see, if we're honest, we can see that actually I'm totally dependent upon the Lord. 本当に正直になって初めてね、自分は完全にも主に依存して生きてるんだということが分かるはずです。Without the Lord, I don't have life. で、主がいなければ命もない。And without the Lord, this life cannot be maintained. で、主がいなければこの命も維持されることもない。So if we can admit that, then we can say, with feeling, Lord, I belong to you. で、そういうことを認めることができればね、感情、フィーリングを持って、私はあなたに属してますと、あなたのものですというふうに言えますね。And we can pray with feeling. そうやってフィーリングを持って祈ることができるわけです。So in these stories that Narada Muni is relating to Yudhisthira, he's showing how the Lord has come here to demonstrate how he maintains and protects the devotees, and that he's even merciful to those who are envious of him. でこのようなナラダムニが、ユディストラにしているこういうお話というのは、その主がいかに私たちを維持して私たちを守ってくださっているかということだけではなくて、そのディボーティだけじゃなくて悪魔たちにさえね、その慈悲をかけて守ってあげているということを教えるためのものです。So in this way, we can see that there's nobody more deserving of our trust than Krishna. だからこそ、クリシュナ以上にね、私たちの信頼を受ける価値のある人というのはいません。So I'll end there today. I think in the next verse, he's going to talk about even those who are attracted to the Lord out of fear. で、今日はここで終わりますけれども、次の節では、たとえその主のことを恐れの感情の中で主に惹かれている人であっても、
どうなるかということをお話ししますね。So somehow or other, become attracted to the Lord. なんとかしてね、その主に惹かれなきゃいけないということなんですね。Okay. Does anybody have any comment before we finish? 終わる前に感想とかコメントありますか？ Okay, we thank you all for listening. We'll see you next week. Next week 大丈夫なの？ Of course. We're gonna give a class there? Yeah. じゃあ来週また同じ時間に同じ場所で。Hare Krishna. ハレクリシナありがとうごハレクざいます。シナ。ありがとうございます。Hare Krishna. Krishna.